Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Makan siang. Maknyos. Bismillah. Maknyos say. Enak pokoknya deh. Bikinnya mudah, gampang, tapi enak. Aduh, durinya kena duri ya kan. Durinya ke kuku. Harus hati-hati dengan durinya. Masih udah mau habis. Enak bingit. Habis.
tinggal tulang-tulang manja. Kita grogotin. Ya Allah, makasih ya Allah. Enak banget. Enak banget masakanku, ya Allah. Besok yang kita bakar ya, versi dibakar juga enak. Habis. Congkel matanya. Kita congkel lagi. Akan tembus. Sudah selesai. Makasih sudah nonton. Udah habis. Alhamdulillah. Bye.